Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar yr unfed Sul ar ddeg wedi'r Drindod. Hyd uned nef a llawr i ddolyn Arglwydd mawr mewn hyfryd hoen, clod farwn tra bo chwyth, ei rasau heb dinydd, ac uchel ganwn bydd teilwng i'w roen. Tra dyrchaif saint eu cân o gylch yr orsedd lan, uwch braw a phoen, o boed i ninnau'n awr, drigolion daear lawr, ddyrchafu'r enw mawr, teilwng i'w roen. Er goddef cur a groes, wrth gario yma'r groes, mewn byd o boen, rownd daearged hyd y nef, o foliant iddo ef, datseiniwn ag un llef, teilwng i'w roen. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein Tad, a'r Arglwydd Iesu Grist. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredyd ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. dyfroedd a safent goruwch y mynyddoedd. Gan dy gerydd di y ffoesant, rhag sŵn dy daran y prysurasant ymaith. Gan y mynyddoedd yr ymgodant, ar hyd y dyffrynnoedd y disgynnant i'r lle a seiliaist iddynt. Gosodais derfyn fel nad elont drosodd, fel na ddychwelont i orchuddio ddaear. Yr hwn a i'r ffynhonnau i'r dyffrynnoedd, a rhai a gerfant rhwng y bryniau. Diodant holl fwystfiloedd y maes, a'r asynod gwylltion a dorant eu syched. Adar y nefoedd a drigant gerllaw iddynt, y rhai a leisiant oddi rhwng y cangau. Y mae efe yn dyfrhau y bryniau o'i ystafelloedd, a ddaear a ddigonir o ffrwyth dy weithredoedd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad o lyfr Jona, pennod 2. Yna, gweddïodd Jona ar yr arglwydd ei ddiw o fol y pysgodyn, a dweud, Gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder, ac atebodd fi. O ddyfnder Sheol y gweddais, a chlywaist fy llais. Teflaist fi i'r dyfnder, i eigion y môr, a'r llanw yn fy amgylchu. Yr oedd dy holl donau a'th lifeiriant yn mynd dros fy mhen. Yna, dywedais, fe'm gyrwyd allan o'th olwg di. Sut y caf edrych eto ar dy deml sanctaidd? Caeodd y dyfroedd amdanaf, a'r dyfnder o'm cwmpas. Clymodd y gwymon am fy mhen wrth wreiddiau'r mynyddoedd. Euthum i lawr i'r wlad, y caeodd ei bolltau arnaf am byth. Eto, dygaist fy mywyd i fyny o'r pwll o arglwydd fy Nuw. Pan deimlais fy hun yn llewygu, cofiais am yr arglwydd, a daeth fy ngweddi atat i'th deml sanctaidd. Y mae'r rhai sy'n addoli eilunod gwag yn gwadu eu teyrngarwch, ond aberthaf i ti a chân o ddiolch. Talaf yr hyn a addunedais, i'r arglwydd y perthyn gwaredu. A llefarodd yr arglwydd wrth y pysgodyn, a chwydodd yntau Jona ar y lan. Dyma air yr arglwydd. Fy henaid a fawrha'r arglwydd, a'm hysbryd a lawenha gyntaf llyfr y Datguddiad. Dyma'r datguddiad a roddwyd gan Iesu Grist. Fe'i rhoddwyd iddo ef gan Dduw, er mwyn iddo ddangos i'w weision y pethau y mae'n rhaid iddynt ddigwydd ar fyrder. Fe'i gwnaeth yn hysbys trwy anfon ei angel at ei was Ioan. Tystiodd yntau i air Duw ac i dystiolaeth Iesu Grist, trwy adrodd y cwbl a welodd. Gwyn ei fyd yr hwn sy'n darllen a'r rhai sy'n gwrando geiriau'r broffwydoliaeth hon, ac yn cadw'r hyn sy'n ysgrifenedig ynddi, oherwydd y mae'r amser yn agos. Ioan at y saith eglwys yn Asia. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod, ac oddi wrth y saith ysbryd sydd ger bron ei orsedd, ac oddi wrth Iesu Grist, y tyst ffyddlon, y cyntafanedig oddi wrth y meirw, a llywodraethwr brenhinoedd y ddaear. I'r hwn sydd yn ein caru ni, ac a'n rhyddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, ac a'n gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriad i Dduw ei dad, iddo ef y borgogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wele, y mae'n dyfod gyda'r cymylau, a bydd pob llygad yn ei weld. Ie, a'r rhai a'i trywanodd, a bydd holl lwythau'r ddaear yn galaru o'i blegid ef. Boed felly. Amen. Myfi yw Alffa ac Omega, medd yr Arglwydd Dduw, yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod, yr holl alluog. Yr oeddwn i, Ioan, eich brawd, sy'n cyfranogi gyda chwi o'r gorthrymder a'r frenhiniaeth a'r dyfalbarhad sydd i ni yn Iesu. Yr oeddwn ar yr ynys a elwir Patmos, ar gyfrif gair Duw a thystiolaeth Iesu. Yr oeddwn yn yr ysbryd ar ddydd yr Arglwydd, a chlywais y tu ôl i mi lais uchel fel sŵn utgorn yn dweud, Ysgrifenna mewn llyfr yr hyn a weli, ac anfon ef at y saith eglwys, i Ephesus, i Smyrna, i Pergamus, i Thyatira, i Sardis, i Philadelphia, ac i Laodicea. Dyma derfyn yr ail lith. Yr awr hon Arglwydd y gollyngi dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rhoi i'w chynghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanha'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Holl alluog, yr anfonodd dy fab Iesu Grist a'i apostolion i wneud disgyblion o pob cenedl. Cynorthwy â ni i gyhoeddi efengyl dy gariad, fel y bo i bawb a'i clywo gael eu cymodi â thi, trwy'r un Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn, dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y bo i ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu tywyllwch atolygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Yn ystod y munudau hyn o ymdawelu, gadewch i ni droi ein meddyliau i'r Arglwydd ac agor ein calonnau iddo mewn gweddi. Caniatâ i ni, o Arglwydd, brofi trwy ein hymchwil fod holl lwybrau gwirionedd yn arwain atat ti. Dyro wroldeb i ni fel y ceisiom yn onest, a pharch fel y ceisiom yn ostyngedig, a phan drallodir ein meddyliau, a methu ohonom dy gael di, dyro amynedd i ni ddyfalbarhau yn ein dyletswyddau beunyddiol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros waith a chenhadaeth yr Eglwys yn ein dydd. Gweddïwn yn arbennig heno dros arweinwyr yr Eglwys yng Nghymru, dros yr esgobion, offeiriaid a diaconiaid, dros y gweithwyr lleyg. Gweddïwn hefyd dros ein rhan ninnau ym mywyd a gwaith yr Eglwys, gan gofio mai ein galwad yw'r alwad i fod yn ffyddlon a byw trwy ein bywydau Efengyl Iesu Grist. Gwared dy eglwys, O Dduw, rhag ofni y gwirionedd, fel na chaffer hi dan gochel sêl yn ymladd yn dy erbyn. Gwna hi'n barod i'th wasanaethu di ar lwybrau newydd pan ddelw galw, a chaniatâ fod ei gwybodaeth ohonot ti mor rymus ac mor fywiol nes ei chymell i ganu'r Arglwydd ganiad newydd. Ym mhob anhawster a thrallod, dyfnha ynddi y cariad hwnnw sydd yn gobeithio pob dim ac yn dioddef pob dim, nad yw byth yn ymddwyn yn anweddaidd, eithr bob amser yn gymwynasgar, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros ein byd, dros bawb sy'n byw o dan gysgod rhyfel, trais newyn a Covid-19. Parhawn i weddïo dros drigolion Beirut yn Libanus, dros drigolion Belarus, dros y sefyllfa ne Sudan a rhannau o'r Dwyrain Canol. Gweddïwn dros bawb sy'n gweithio dros heddwch a chyfiawnder yn ein byd. O Dduw, yr hwn a wnaeth o un gwaed pob cenedl i breswylio ar y ddaear, gan ddatod trwy dy fab Iesu Grist furiau y gwahaniaeth rhwng Iddew a chenedl ddyn, caeth a rhydd, Groegiwr a barbariad. Datod, ni erfyniwn arnat, y muriau gwahaniaeth a ysgar y ddynoliaeth heddiw oddi wrth ei gilydd, drwy gymhelliad dy gariad yn gweithio ynom yn nerthol. Gweddïwn hyn oll yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd. Amen. Wrth i wyliau'r haf fynd rhagddo, rhagddynt, gweddïwn dros fywyd y teulu, gan gofio'n arbennig aelodau iau o'n teuluoedd sydd wedi derbyn canlyniadau lefel A a TGAU, ac yn dechrau meddwl am y pennod nesaf yn eu bywydau, a hynny o dan gwmwl ansicrwydd y cyfnod presennol. O Dduw ein Tad, a'n gelwaist i fod yn un teulu ynot ti, erfyniwn arnat fendithio cartrefi ein gwlad, amddiffyn hwy rhag pob drwg, sancteiddia hwy a'th bresenoldeb, a gwna hwy'n gysegrleoedd purdeb a thangnefedd. Bendithia bawb sydd yn annwyl gennym, pa le bynnag y bônt, a chadw hwy'n ddiogel yng nghysgod dy gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros bawb sy'n dioddef y noson hon. Y llesg, yr unig, Y rhai sy'n cael eu cadw ar ddihun oherwydd pryderon. Gweddïwn am galonnau diolchgar am yr hyn sydd gennym, a chalonnau haelionus i'r rhannu ag eraill. Dduw Tad holl blant y llawr, mewn byd lle mae cymaint yn unig, diolchwn i ti am bob cyfeillgarwch. Mewn byd lle mae cymaint yn garcharorion, diolchwn i ti am ein rhyddid. Mewn byd lle mae cymaint o newynu, diolchwn i ti am luniaeth. Gweddïwn y byddi di yn ymestyn ein cydymdeimlad, yn dyfnhau ein tosturi, ac yn rhoi ni galonnau diolchgar trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Bydded yr Arglwydd Iesu Grist yn agos atom i'n cynnal, o'n mhewn i'n hadfywio, o'n hamgylch i'n hamddiffyn, o'n blaen i'n harwain, o'n hôl i'n cyfiawnhau, uwchlaw i'n bendithio, yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r Tad a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras, gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Mae Crist a'i fradwyddiadau, a'i groesau o bob rhyw, yn ddigon i mi farw, yn ddigon i mi fyw. Cans yn ei groes mae coron, ac yn ei wawd mae bri, a thrysor yn ei gariad sydd fwy na'n daear ni. Probrofi grym ei gariad sydd anherfynol fôr, i'n tynnu tua'r bywyd, fy Nuw a'm cadarnior. Goleuni haul cyfiawnder ei nefol hyfryd wres, a fwyd fy ysbryd egwan i'r nefoedd weniones. Pan deimlais fy hun yn llewygu, cofiais am yr Arglwydd, a daeth fy ngweddi atat i'th deml sanctaidd. Y seithfed adnod o'r ail bennod o lyfr Jona. Pan feddyliwn i am stori Jona, y peth cyntaf sy'n dod i'r cof i'r mwyafrif ohonom, dwi'n siŵr, yw'r pysgodyn. Y pysgodyn mawr, yr anghenfil o bysgodyn a lyncodd Jona cyn ei chwydu i'r lan ar ôl 3 diwrnod o 3 noson o fod yn ei fol. Y pysgodyn mawr yma a achubodd fywyd Jona o'r dyfnfor. Mae yna rhywbeth digon comic, digri, yn y stori hon. Gwn am un esboniwr Beiblaidd sydd yn ein hannog ni ddarllen stori Jona fel comedi, oherwydd nid y pysgodyn mawr yw'r unig greadur rhyfedd sy'n ymddangos yn y stori hon. Cofiwn ar ddiwedd y stori, fe ddaw y pryfyn i nychu'r planhigyn oedd yn rhoi cysgod i Jona o wres yr haul, gan beri Jona deimlo'n ddig hyd angau. Mae unrhyw un sy'n hoffi gwylio comedi yn gwybod o dan y chwerthin afieithus, o dan y jôcs a tu ôl i'r straeon digri, yn ymlach na pheidio, mae gwirionedd. Gwirionedd ie sy'n anghysurus, sy'n efallai'n peri embaras neu gywilydd i ni, ac mae'r chwerthin yn ffordd o gydnabod hynny a gollwng gafael ar yr embaras a'r cywilydd er mwyn mynd i'r afael â'r gwirionedd sy'n berthnasol i ni. Oherwydd nid stori am bysgodyn mawr oedd yn hoffi llyncu dynion a'i chwydu'r lan yw stori Jona. Na chwaith stori am Dduw sy'n pallu rhoi llonydd i Jona druan, ond mae'n stori sy'n ymwneud â dyn oedd yn ymgodymu a'i alwad. Dyn oedd yn ceisio ffoi oddi wrth ei gyfrifoldebau, dyn oedd wedi troi ei gefn ar Dduw am fod y dasg a rhoddwyd iddo ganddo yn ormod. A allwn ni ddweud â llaw ar ein calon nad ydym wedi ceisio ffoi fel Jona am fod y dasg o'n blaenau yn edrych yn rhy anodd neu'n ormod i'w dderbyn? Allwn ni ddweud â llaw ar ein calon nad ydym ar adegau, fel Jona, wedi ceisio ffoi oddi wrth Dduw, troi ein cefn arno oherwydd iddo ein digio ni mewn rhyw fodd neu gilydd? Y gwir yw, pan edrychwn ni ar cymeriad Jona, a mwyaf i gyd yr edrychwn arno a myfyrio arno, fe welwn ni rhywbeth o'n hunan ynddo, a natur ein perthynas ni â Duw. Y digio, y ffoi, y pwdu, y troi cefn, yr edifarhau, yr ufuddhau. Yn stori Jona fe welwn ni rhywbeth o'n taith bersonol ni â Duw. Efallai dyna un o'r resymau bod gwell gennym ganolbwyntio ar y pysgodyn mawr a chwerthin, diystyru'r stori fel chwedl i blant, na chanolbwyntio ar yr un a dreuliodd 3 diwrnod a 3 noson ym mol y pysgodyn. Cofiwn am Jona ar ddechrau'r llyfr yn cael ei alw gan Dduw i fynd i ddinas fawr Nineve, i alw ar y brenin a'i bobl ac i lefaru yn ei herbyn. Does dim syndod bod Jona wedi rhedeg a ffoi o'r fath alwad. Nineve oedd prif ddinas ymerodraeth Assyria, un o'r rymoedd milwrol mwyaf y byd ar y pryd. Assyria, un o brif elynion yr Hebreaid. A dyma Jona, fab Amittai, yn cael ei anfon i lefaru gair Duw yn erbyn y ddinas honno oherwydd ei drygioni. Pa fath o alwad oedd hon? Pam fydde brenin Assyria, nad oedd ganddo unrhyw barch tuag at Dduw Abraham, Isaac a Jacob, gymryd unrhyw sylw o'r proffwyd hwn? Mae'n anodd i ni ddychmygu mor wallgo oedd yr alwad hon yn nhyb Jona. Doedd neb yn mynd i gymryd ei neges o ddifri, a mwy na thebyg mynnu ei einioes fyddai'r trigolion y ddinas honno, nid ei barchu yn broffwyd wedi ei anfon gan Dduw. Petai chi neu fi fod yn yr un sefyllfa Jona, dwi'n siŵr ffoi, byddwn ninnau hefyd. Pan mae'r dasg yn edrych yn amhosibl, beth yw'r pwynt o ymdrechu'n ofer? Ond aroswch eiliad, nad ydym ni hefyd wedi ffoi a hynny yn wyneb galwad llawer llai na alwad Jona. Sawl gwaith i ni wedi neidio i mewn i long esgusodion, dim amser, mae'n anghyfleus, mae'n ormod o dasg ar hyn o bryd, sai'n credu bod gen i'r awydd heddi, efallai fory, a'r yfory hwnnw byth yn dod. Dyna'r peth am alwad Duw. Mae Duw yn ein galw nid i gyflawni'r amhosibl, ond i fod yn ffyddlon. Nid yw Duw yn ein galw i gyflawni'r amhosibl. Ni sy'n fynych yn troi y posibl yn amhosibl, y brincyn yn fynydd. Gwell gennym hwylio i Darsis, hwylio i gyfeiriad arall sy'n mynd â ni'n cyn belled â phosib o'n Nineve ni. A dyna wnaeth Jona, bant ag ef i Darsis, a'i gefn wedi troi at Dduw. Ond os mae un peth mae stori Jona yn ein dysgu, mae'n ein dysgu ni hyn. Nid oes modd i ni ffoi rhag Duw. Nid oherwydd fod Duw yn pallu gadael i ni fynd, ond am fod Duw a'i gariad yn ymestyn i bobman, a'i gariad a'i gofal amdanom yn aros yr un. Y salmydd a ganodd, i ba le yr af oddi wrth dy ysbryd, ac i ba le y ffoaf o'th ŵydd, os dringaf i'r mynyddoedd yno rwyt ti, os cyweiriaf fy ngwely yn uffern, weled i yno. Pe cymerwn adenydd y wawr, a phe thrigwn yn eithafoedd y môr, yno hefyd ymtywysau dy law, ac ymdaliai dy ddyheulaw. I eithafoedd y môr yr aeth Jona, ac wedi cael ei daflu i'r môr fe'i llyncwyd gan y pysgodyn mawr, ac o fol y pysgodyn fe weddïodd Jona ar yr Arglwydd. Ail bennod o lyfr Jona yw'r bennod dwysaf a'r hyfrytaf o'r pedair pennod sy'n rhan o'r llyfr. Mae'n weddi, mae'n gerdd, mae'n enaid sydd mewn helbul a thrafferth yn galw allan, yn gweiddi o'i gyfyngder i'r unig un all fod yn gymorth iddo, sef Duw. Yn rhyfedd iawn, wrth ffoi o'i alwad, yr oedd Jona'n meddwl ei fod yn achub ei fywyd ei hun, ond y gwir yw, wrth ffoi oddi wrth Dduw, gael ei hun mewn i fwy o drafferth a wnaeth Jona. Bellach, fel yr unig opsiwn oedd yn agored iddo, mae'n troi yn ôl at Dduw. Pan deimlais fy hun yn llywygu, cofiais am yr Arglwydd. Y weddi hon yw'r tro cyntaf yn y llyfr y mae Jona yn troi at Dduw ac yn siarad ag ef. Wrth dderbyn ei alwad gan Dduw, ffoi a wnaeth Jona heb ymgan yr un gair, ond yma, heb ddim ar ôl, mae'n agor ei galon i Dduw. Mae'n rhyfedd y ffordd y gallwn ni fyw o ddydd i ddydd, heb feddwl dwywaith am Dduw. Byw ein bywydau fel petai yr unig Dduw sydd yw ni ein hunain. Nes y daw rhywbeth i'n rhan, pan deimlwn ein bod wedi'n caethiwo, neu mae popeth yn troi'n ffradach ffer, ein bywydau yn teimlo fel tywod yn rhedeg trwy'n bysedd, a ninnau'n teimlo ein bod ar drengi. Pan deimlwn ein hunain yn llewygu o dan bwysau amgylchiadau sydd y tu hwnt i'n rheolaeth neu mewn sefyllfa nad ydym wedi dewis, fel Jona, cofiwn am yr Arglwydd. Ac efallai, er mawr syndod i Jona, wrth gofio am yr Arglwydd, wrth droi yn ôl ato, wrth ymatal rhag y weithred o ffoi, fe sylweddolodd Jona fod Duw yno gydag ef, hyd yn oed y mol y pysgodyn mawr yn eigion y môr. Y mae Duw yno eisoes. Nid i gondemnio, nid i ddweud y drefn, nid i ddweud wrthym dyle ti wedi gwneud beth a ofynnes i ti wneud, ond yno i ddal gafael ynom a'n gwaredu. Efallai nid yn y modd dyn ni'n ei ddisgwyl chwaith. Ac wrth i ni feddwl am stori Jona a'n ffydd Cristionogol, ni ddylai hyn ein synnu ni o gwbl. Pan edrychwn ni yn y Testament Newydd, fe welwn ni Dduw yno, yng ngardd Gethsemane, gyda Iesu yn ei ing a'i gwewyr cyn y groeshoeliad. Fe welwn ni Dduw yng Nghrist yno ar y groes ac yn y bedd, yn troi'r anobaith i obaith newydd a bywyd newydd a dechreuad newydd. Pan deimlais fy hun yn llywygu, cofiais am yr Arglwydd. Yn y weithred honno o gofio am yr Arglwydd, yr ydym yn troi, ac fe sylweddolwn, ac fe welwn fod yr Arglwydd yno gyda ni eisoes. Amen. Os trwy lawer o gytuddiau rhaid i meto fynd ymlaen, yn dy alluoedd trwy'r dyfroedd, yn dy alluoedd trwy'r tân. Noddfa i mi, noddfa i mi, bydd dy hunan Arglwydd mawr. Dal fy ysbryd yn yr rhyfel, dal fy llygaid arnat ti. Dan dy gysgod gallaf ymladd a gorchfygu uffern di. Mi archfygaf, mi archfygaf, os caf afael yn dy law. Dan dy gysgod graig yr oesoedd yn hyderus gallaf fyw, F'unig noddfa dan y nefoedd yw dy gael i mi yn Dduw. Digon i mi, digon i mi yw dy wyneb yn y glyn. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.